amang par musik. Pado mo so godang na piti ba? Mau lihat mah? Uli baga dinggado di bagi kami suara ni uning-uning amune. Ope ada orang mulai kami. Tinama minta godang GMTS ni tugas si Mamora. Alu aja amang tutu hatta namar tua de bata. Gabi mah jalan horas ngade dulu ko tutu. Sonari pe alu homma tu paparan yang puto kasi Mamora boru bere iba bere narong di pakarin kerinci SP5 humaliangsa asa tubunyan dia ka anak na boy ulu balang do di boru na boy aka pangusaden alu nama mau lihat ma rasa nami sonari pe alu homma ima tuga MTS manang punguan ni naposan itu kasi Mamora. Narong di pangkalan kerinci na rosa pakka baru. Asang gia dia lakonyan. Bolo tungpe na so napo rokap na sorong depekkan na laho halle na asarong halle na. Ate asa adong tibu dapo rokap na sida jala di litat dorna. Matutu. Aduh luho naman. Mau dia tema dia permusik nami ngade dulu ko betu tu sonari pe marmula na uli marmula na di tupak tu hatta namar tua di bata mula-mula ho nama gabe ma jalo horas mau di ko betu tu mula-mula sonari pe asosok pahami tu hatta nang soni ni akan tua-tua namar holong ni roha dia pala tikyong ba namang godang sopo sonari pe neng mangeliat ma GMTS asal lihat gabe lihat hora tu pohon itu hatta namar tua di bata didoakan tua-tua horboni si Mamora di Pabara nang di Palua margulu matong imana di talo lihat mamulus ma nang sian harbangan poparan yo punami to kasi Mamora marhite na posona neng mangeliat hu paherbang tangan lihat to namang
mempermusik nami. Dunga di bekam betutu